Нэщӏ цӏыхур щискӏэ къегъэлъагъуэ Алыхь Тэхьэлам зэрыхуэлажьэр, зэрыхуэпщылӏыр, Алыхьым зэрицӏыхур, Алыхьым зэрипщылӏыр. Икӏи а псалъэм зыгуэрхэр щышынэу щытми, пщылӏ псалъэм зыгуэрхэр щышынэми, абы ущӏыщышынэн хуейр цӏыхухэм я зэхуакум и дей а псалъэр къыщагъэсэбэпым и дей, модэ цӏыхур модэ цӏыхум и пщылӏ щыжаӏэм дей, ар екӏуэм, дауикӏи. Ауэ мыуэдэ цӏыхур къэзыгъэщӏам хуолэжьэж, абы и пщылӏ жыпӏэу щытмэ, абы нэхъыфӏ зыри щымыӏэу ара. Абы нэхъ лъапӏэныгъэ цӏыхуи цӏыхуми бгъэдэмылъыну ара. Аль-Къади Ияд жерикӏи щӏэныгъэлӏышхуэ абы и псалъэ дахэу щыӏэщ ар. Ауэдизу си щхьэр сэзыгъэӏэтари, си акъылри сфӏэкӏуэдыным сынэзыгъэсари, уеблэмэ адэ жыжьэу щыӏэ вагъуэм сылъэӏэса хуэдэу къысщызыгъэхъуари, Я гьибади, жыпӏэу я Алыхь, а псалъэм сызэрыхэбгъэхьаращ, жерикӏи. Я гьибади, жиӏэу щытмэ, уа си пщылӏхэ, жиӏэу зыкъытхуегъазэ Алыхь Тэхьэлам. Абы узэрыхэтыр уэ къыпщыхъужыныр, мис ахэращ. Ауэдэ дыдэуи иужьу къэбгъэкӏуа Мухьэммэд лъапӏэм, саллаллаху алейхи уэсэлэмым, и ӏуммэтым щыщ сызэрыпщӏаращ, жери. Мис апхуэдэу дахэу жеӏэ. Аращи, цӏыхур Е и щхьэ хуэпщылӏыжыну, е езым хуэдэ гуэрым хуэпщылӏыну, е шейтӏаным хуэпщылӏыну, е Алыхь Тэхьэлам хуэпщылӏыну. Абы фӏэкӏыпӏэ иӏэкъым. Сэ зыми срипщылӏкъым, икӏи зыми сыхуэпщылӏынукъым, жызыӏэ. Ар хэт зыхуэпщылӏыр? Шейтӏаным хуэпщылӏурэ щхьэзыфӏэфӏыныгъэм, пагэныгъэм ихьу ара. Аращи, цӏыхур нэщӏ щисым и дей а пщылӏыныгъэ жыхуиӏэр, а гьибадэ жыхуаӏэр, ар занщӏэу къыхощ. Умышхэ къыжраӏащи, шхэкъым. Псы уемыфэ къыжраӏащи, псы ефэ. Модрейр умыщӏэ къыжраӏащи, ещӏэ. Пщыхьэщхьэ хъуамэ, иджы ушхэну хуитщ, жаӏащи, машхэ.